Stay with your madam. Yes. How many girlfriend you get? Ah, na only one girlfriend I get. Na him sef I wan go check for house. Like, Eh. Yes. Yeah. No, no, eh. Like this, how much you dey pay for the girl every month? How much I dey spend for him? Yeah. Every day I dey spend money for him like one five, 2K. Every day, one five, yes, 2K. Every day. Anything wey he want say wan chop, I for buy am na because I'm work. Yes na. I get hand, like this o. I get hand work na. Why? I no fit fear na. Person wey no get work na him no go fit chop anything wey he wan chop. But if na man now, say make you buy food for am, I no go fit buy am. Why I no fit buy am? If I know say him dey work, I fit buy am for him. But if I no see say him dey work, na swallow him dey do, I no fit buy am for him. Wisdom. So na anybody now wey dey work, na him fit buy food for? Yes, na. My name is Abi. Abi. Abi gangan. Yes, Abi gangan don jẹ gangan. Eh. Wọ́n kó jẹ bí Indomie, wọ́n kó jẹ bí shawarma. You sure say dem dey chop you like this? Ah, dem dey carry am chop o. And dem no see am, dem no go chop. You go chop, if you see am, dem go chop. So like this, dem dey chop you like Indomie. No, wọ́n jẹ ni, ó pọ̀ létí ló ń jẹ bẹ́ẹ̀. Ó pọ̀ létí. Yeah, ó pọ̀ yẹn yẹn. Eh, oya, àlàyé mi kò ní bàjẹ́. Okay, like this, dem dey call something ọmọ líle. Dem dey call something gíran. Is there any difference between gíran and ọmọ líle? Gíran and ọmọ líle. No, ah, na ọmọ líle na him dey good o. Eh. Because ọmọ líle dey work, e dey carry better. Eh, na so. So gíran nko? Gíran, that one na gíran for outside. Na outside dey sleep. Me, I no be gíran for outside. But ọmọ líle, e get work. Okay, you be ọmọ líle wey be say normal, normal. Oya, which work ọmọ líle dey do? Which work you dey do? You say you be ọmọ líle. Yes, na bricklayer na. Bricklayer. Yes, na. Eh, everywhere good for you. Everywhere good. I still dey do vulcanizer work. Ah, how many work you wan do? No, I dey do tiler sef. My shop dey there now. Na vulcanizer I'm coming for now. Okay, after vulcanizer, you enter tiler. After Yes, if one tiler come outside, I will go. I will put person for there. Eh. If bricklayer come, I will go. I will put person for there. Everything with ID card, everything dey with me. Eh, so no be everybody wey dey street like this wey no get work wey dem dey do. No, some people wey dey charge money, dey hail, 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 but my own different. But you dey do swallow too now. No, God maybe. But you dey do conductor abi driver? Say me, na that one before. Before. Yes. But now you don become Yes, I don agbawo on your own. Agbawo for my work. Are you a Christian or you are a Muslim? Muslim, Christian, sorry. Which one be Muslim, Christian, sorry? No, it's my pale is Muslim now. Okay. My male Christian, but I'm going church. Why you no follow your pale? Wey be say na your male you follow? Ah, I dey with my male for here now. My pale dey village, that's why. Okay, how old are you like this? Me, I'm 38. 28, sorry, I'm sorry. 28. But you still dey stay with your male? Yes. How many girlfriend you get? Ah, na only one girlfriend I get. Na him sef I wan go check for house. Like, Eh. Yes. Yeah. Oh, no, no, eh. Like this, how much you dey pay for the girl every month? How much I dey spend for him? Yeah. Every day I dey spend money for him like one five, 2K. Every day, one five, Yes. 2K. Every day. Anything wey he want say wan chop, I for buy am na because I'm work. Yes na. I get hand, like this o. I get hand work na. Why? I no fit fear na. Person wey no get work na him no go fit chop anything wey he wan chop. But if na man now, say make you buy food for am, I no go fit buy am. Why I no fit buy am? If I know say him dey work, I fit buy am for him. But if I no see say him dey work, na swallow him dey do, I no fit buy am for him. Wisdom. So na anybody now wey dey work, na him fit buy food for? Yes, na him I fit buy something for him because I know say no work for now for him hand, that's why him dey ask. But I know say him get hard work. But if you no get any hard work, swallow, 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 you go carry kolos, you come dey ask me money, I no fit give am now. You no dey carry kolos. Wetin I wan do am do? May God. I dey reason with you as you dey talk so. I can't, very good. I can't do it. Eh. She know now. Everybody know. Eh. Wetin come cut your head like this? Na accident. You get accident? Yes. Inside motor? Use motor for Redeem Camp. I wan go work. I carry my instrument to go work for inside camp. Eh. What is your advice for those people wey dey carry kolos like this? Ah, me sef, I dey tell them make no carry am. Some people dey die for there. If you carry kolo, dem go jog up for one place. If you knack am, you no go know say person dey with am. You go come enter quarter, na kolos be that, e don enter him brain. Kolos dey enter him brain, yawure for there. Na him know wetin dey carry inside. But me, I no dey carry, I no dey. You say now, say every day you dey press like one one five, Yes. 2K for your Yes, na more than that sef. Eh. Yes. Why you like her like that? Ah, No, as money come sef, if money plenty for my hand, no be say boya if money dey, na im go know people. And small small wey dey your hand, make God dey give you. Okay. What about your mommy? How much do you give? Ah, my mommy is, that one is very simple. If you call me now, you need something, I will go give am. Wow. Ah, ah. Na him born me now. If you no born me, I no go see money wey I dey see now. Na him still let me reach like this. Yeah, everywhere good for you. E go be. Just keep on moving, baba mi. Kò ní bàjẹ́. Yeah, thank you. You say